An affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Mucho Kenia devuelve 5 mil de peso ayuda del SAC. Colección del impuesto de la ciudad bien afectado ya. Aumento 16 samples yaman test na laboratorio del Zamboanga City Medical Center. Alcalde tiene mensaje na mga kritiko este tiempo de COVID. Payout del SAP na Santa Catalina, Trambulicao. Este porsyon taliba con ustedes El Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno Noticias Odessa Bacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas queridos vivientes de Zamboanga, yo soy Ronnie Lledo y este es el Dateline Zamboanga. El más grande historia este día. Mucho quien le devolver el 5 mil de pesos ayuda del este, Social Amelioration Program allí en la oficina del tesorera de la ciudad. La que historia de Marivita Mayo. Total de 98 mga persona ya el devolve con el 5 mil de peso asistencia financial estaba na DSWD baho na Social Amelioration Program na City Treasurer's Office. Asun con el tresurera del ciudad Romelita Cándido, principiando este del abril 27 hasta del mayo 5 este año. Base na record del di ila oficina, estaba este 98 mga persona na mga barrio de Santa Maria, Pasonanca, Camino Nuevo, Tumaga, Kalarian, Tugbungan, Kasanyangan, Kuruan, San Jose Gusu, Santo Niño, Ayala, Kabatangan, Licomo, San Roque, Talisayan y Rio Hondo. Pero akal na mga otro, ya pregunta kami, ya habla sila, kay Chenet amin sila ya receive akal from Dole. So they did not know, kay di ila daw mga employer, yan file something, and then, so, kay na ipaliga, kabar kondo ya tan process sila di ila, akal SAP, akal papers, kabar, kumo yan, yan hunto ba, nayaliga tamin di ila Dole, so ya devolve sila el SAP according to them. Asugong kun Candido, ta-antisipa sila que mas mucho pa quien ay devolve con el 5 mil de peso na di ila oficina, siendo ta continua pa el payout del SAP na otro mga barrio na syudad. Aviso di Candido con mga persona quien ya recibí con el 5 mil de peso ayuda y si tiene man plano devolver con este, mas mejor si na di ila oficina devolve con el SEN para ver puede sila con este documenta. En esta manera, ahí tiene también cosa prueba que puede agarrar el tal persona que ya devuelve él con el SEN. Technically, no, talyakal na di amon records. Kay este gente ya recibi, pero ya devolve este as evidence by this OR. Por eso gani, el di mio advice era na otro, no? Si devolve man sila, devolve ya lang gid sila na appropriate agency para pwede man recognize kabay it will be on record LD ila devolvida del SEN para si legal tiempo man buskahan tiyan na sila prueba ke dale mira kay indeed akal amount ya receive sila ya devolve sila. Asugong kun Candido, pwede asilagas iplanta kaso el DSWD con el mga persona concerne que no ay devolve con el SEN maske sabia sila que hindi sila kwalifikaw para recibir con el ayuda. Ya sa también claro si Candido que hindi mas cargo del diila oficina siya gindaman el ayuda na mga hindi kwalifikaw persona. El trabaho lang segun diila amo para man release con el SEN na mga beneficiaryo y el DSWD amo el evalua con el mga beneficiaryo. Si hindi to ano parang qualified, sabi Jose, pwede contigo planta kaso. Ken planta mo, DSWD o LCD? It's a DSWD. Kasi kumuara ka namon, as far as we're concerned, todo ko sa kami paga on the basis del approve akel SAP. So good as ano kel, valid akel as far as we are concerned. Kasi technical Kenyan review, technical Kenyan evaluate, yan approve akel. So at our end, ministerial yan lang kal di amon paga. Whether akel hente qualified ba or hindi, kanamon qualified kel, kayan approve el DSU card. Mientras tanto, habla si Cándido y utiliza el mayoría del DSU mga personajes para asistir na distribución del SEN. Uno según del mga challenges kay experiencia el DSU mga personajes amo kay tiena del mga barrio el hindi pa preparao maske di ila ya el schedule del payout. That's yan yung mga barangay, hindi pagayod sila ready. Let's say, schedule ya di ila. Anda to alya, amo palang tan validate, amo palang ta pirma el mga cards. So, parang, tiyan na best kay pressure kita, kay tiyan na kita deadline, no? Sayang el oras. Sayang el oras. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Y habla la tesorera de la ciudad, Romilita Cándido, que está alcanza ya 1 millones de pesos el petición del gobierno local. Na colección del mga impuesto estaba na mga violación de diferentes mga ordenanza que está enforza el gobierno local. A según con Cándido, este por causa que llaman relax presente tiempo el implementación de cuantos este mga ordenanza y pueda conectar. No hay también mga gente el anda pueblo este tiempo del Enhanced Community Quarantine. Aunque abierto el changue público, pero bien menos lang también, según el di la colección este tiempo na tiangue por causa na efecto del ECQ. Pero ya habla si Cándido que puede siempre si la colecta con el este business tax y real property tax, siendo ya extender lang sila el plazo del colección de este dos impuestos. Actually, na violations ben few lang tamen unless siya ni aki pending ya before yan ECQ. Pero akal ba from March 20, no, yan lockdown get March 20 up to el ano, ara, so few lang gayot el. Milyones siya talaga sa kore o Milyon de siya. Milyones siya. Aumento 16 swab samples ya el Diamantes na laboratorio del Zamboanga City Medical Center, Teclisoria de Albert Luna. Después el negativo resulta del 23 mga COVID suspects que admitido na Zamboanga City Medical Center COVID Referral Hospital del miércoles. Ayer el Zamboanga City Medical Center Yamantes ya también na di ila laboratorio. El aumento 16 mga samples desde el mga pasyente di ila iya resulta todo negativo también de COVID. Na un mensaje de text desde el portavoz del Zamboanga City Medical Center Dr. Justin Paber. Él confirma con esta buena noticia, hablando que tiene lang 44 mga samples el tiene pending mga resulta este tiempo para completar el test del COVID-related patients na di ila ospital. Sigun ko Assistant Regional Director del DOH 9, Dr. Joshua Brillantes, que hindi pa pwede man full operation el laboratorio. For the testing, we have set a guidelines for this testing, like for example yung mga suspect cases who are assessed and may critical symptoms sila or yung health worker, sila yung mga priority natin, and then yung mga suspect cases that has a comorbidity, no, and then yung age 60 and above, and also yung health workers and yung mga pregnant natin na mga women na may contact na may mataas yung risk nila, no, or may contact sila for confirmed cases. Mientras tanto, ya se acorda si Brillantes que tiene sila guidelines na testing a mediante que puede man test 240 mga samples el Gen Expert Machine del Zamboanga City Medical Center el día. Kung tao lang paasigun el cartridge del machine, por eso taman prioritize sila depende na kondisyon del mga pasyente ta endorsa na Zamboanga City Medical Center. We will be reserving some of these kits, especially doon sa mga emergency cases natin sa hospital, because we want na, especially for those that will be referred to the hospital, na mas madali sila natin na ma-diagnose this is COVID or this is non-COVID. Para ma-segregate natin sila and Ya menciona si Brillantes que tiene pa siyempre sila magasamples ta imbian na Davao este tiempo para mantesta PCR machine del Davao hasta este tiempo mientras pendiente la operación del Agriculture Diagnostic Laboratory. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Papel la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar con el disuyo mga quien ta cuestiona acerca del mga arroz que ella compra el gobierno local para distribuir con los mga vivientes para investigar. Según con la alcaldesa, mucho quien ta duda si por qué tiene ya daan arroz, makin nuevo lang pa i-aproba el Consejo Local con el supplemental budget number 2 de más de media billones de pesos. Y habla la alcaldesa, tiene daan mga arroz, makin ke nuevo lang pa i-aproba con el supplemental budget number 2. Siendo el CEN ya compra con este mga arroz que estaba en el supplemental budget de 200 millones de pesos que más una ya aproba el Consejo Local. Admitido la alcaldesa que hende el es perfecto y ta comete el mga kamali tiene vez, pero a mediante con este, él continúa según siempre él hace de su trabajo, especialmente para combatir con el este COVID-19. I can, as mayor, never please everyone. I will always commit mistakes because I am liable to commit mistakes because I'm human. But I'm asking everyone that we are. I always tell this. I told this to my staff. One becomes relevant for as long as you are able to serve the needs of people. Okay, And my Jenny. Challenge would be each day we as a team must do our very best because one day we will go into oblivion. We will not be here forever in the city hall. I will end the term and I will go back to my life as a teacher or as a grandmother, a private citizen. What matters most is that in the time of crisis, I was there. Payout del Social Amelioration Program na Barrio de Santa Catalina ya queda trambulicao dakil istorya di Emil Tuban. Yaman dalasukan el mga vivientes de Barangay Santa Catalina para mampila al dinadila covered court enante aga para kolekta el dila Social Amelioration Program sa lena DSWD. No hay más sila puede observa con el social distancing. A las 7 pa lang del aga ya queda bien largo el pila y alcanza na detrás del dila Barangay Hall el mga gente. Ya procura controlar mga tanods pulis junto con el mga opisyales del barangay, pero ya tormenta sila con estos ponen al lugar. Una vez, sali lang kita, tali ata man sila tantungkog. Ha? Amo este hasta pulis tayo daya kanamo nakitan social distancing tama na arima todo na talya ka na tayo mga sample. Ya cerra sila con el gate de la escuela para controlar el mga gente adentro, pero queda bien grande el problema de ila, el talina canto del camino kay manada el quien quiere man una adelante. Ya anda ya el City Director el Police Colonel Thomas Joseph Martir para mira con el situación. Ya manda volve con el mga nuay libad di ila mga quarantine pass. Ya hace paciencia al mga vivientes para mampila más quien caliente el sol para puede lang sila recibir con el 5,000 de pesos ayuda sale na DSWD. Alas 7 dyan. 7:30. Oo. Natin pati mampila. Nanti, sir. Kasi well plan dito yun. Kaya by letter man ka ha? Letter D ko, sir. Ha? Letter D. Letter D. Letter D ka. Okay. So, wala ka na kagalang payo. Wala, sir. Bandung. Ini kayo. Este día la segundo día ya del la distribución del SAP con el mga beneficiario alin na barangay de Santa Catalina. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga noticias. Distribución del 25 kilo arroz y a principia ya. Viaje del bus na Zamboanga del Sur y a resumir. Training na contact tracing in Wabing na barangay. Dalida del SAP hasta sábado lang. Persona arrestado na operación contra droga. Este otro noticia después de cuantos mag-aviso. Budget-wise Ayala, Sangali, and Santa Maria is now open and ready to serve you. Convenient to shop, affordable appliances, grocery items, housewares, school supplies, and more. Spacious parking area. The most convenient place to shop. Shop now and bring your family at BudgetWise Ayala and BudgetWise Sangali. We are serving you better. Soon to open, BudgetWise Talon Talon. BudgetWise, pasok sa budget. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Values-oriented, well-rounded students. Wenzel is now senior high ready. Located at the heart of the city. Come and join us now at Wenzel. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Wenzel is a friendly school. Your key to success. I am proud to be Wenzelians. Hooray! They're proud to be Wenzelians. Yeah. Now you can be Wenzelians. They can now be Wenzelians. Visit us now. Rizal International College now accepts senior high and college enrollees located at Tomas Claudio Street fronting RCBC Bank with telephone number 955-5811 or you may call or text at 0917-770-6938. Alan Haplas Usoy, ang haplas nga mapalis sa Visayas ug Mindanao. Sud mga isip kargador, hago kayo ang lawas. Kining may edad ta, andaran sa arthritis ug rheuma. Salamat na lang kay dunay talan. Ako trabaho sa opisina, whole day nga mag-atubang sa computer. Resulta, may panahon nga manakit akong likod ug abaga. Naanda nako nga haplasan nako og talan. Hayahay kaayo ang epekto. Ayos kaayo ang soothing effect sa talan haplasos oil. Pangontra sa sakit tungkol sa rheumatism, arthritis, ug ubang pagpanakit sa kalawasan. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are. Today's best music. Magic 95.5. Distribución del 25 kilo arroz ya Príncipe ya con el cuantos mga barangay ita de Marifita Mayo. Una el Barangay Zone 1 donde distribui 25 kilo arroz el City Social Welfare and Development Officer ayer. Casa en casa ya se con el distribución para evitar mantumpukan el magahente na un lugar. Asigun con el capitán del barrio Husin Sangkula, ya sumite sila lista de 698 familia na City Social Welfare and Development Office, pero actualmente 604 sako de 25 kilo arroz lang el yaman release kanila el oficina. Hindi kami man base na quarantine pass kasi considering at quarantine pass is limited lang. So pati chene ya pwede kami kidalil quarantine pass di amon is chene sa akal mga single ya pwede sila man avail kon el quarantine pass. So el los demás akal di pamilya kayot, so el los demás nuay el los demás chene. Si por ejemplo sige kita kon el quarantine pass ma'am como daw unfair no na mga los demás which is chene pamilya akal nuay kanila pwede man issue quarantine pass. Asungo ng City Social Welfare and Development Officer Maria Socorro Rojas, el aumenta sila si cuanto man saco de arroz el falta na un barrio. Puwera na 25 kilo saco de arroz, el dala también sila gulay y magadelata. It's not LQ pas di aton el sole reference for the distribution. El di aton house to house will at least help si ken bakit necesita recibir. Ta estudia también, según sila, si cosa ayuda el dale con el maga solo cuerpo borders o aquel nuay marido o esposa y nuay mag-anak, siendo hindi sila kwalifikao para recibir con el 25 kilo arroz. So si el border solo le hindi le entitled for the kusa tu con el kay hindi le el household no hay kidisui pamilya. Este día, ya saca también el mga personajes del Barangay Buenavista con di ila supply de arroz na Centro Latino, Igulay y Magadelata na City Social Welfare and Development Office. Y habla el barrio Capitán de Buenavista, Eugene Humawan, tiene total de 1,937 household na di ila barrio, pero total de 1,624 saco de arroz de 25 kilo lang, el Ayman release kanila, el City Social Welfare and Development Office actualmente. Pero no hay según cosa debe manlinga sa el di su mga constituentes, siendo ay aumenta con este el mencionado oficina para ver todo casa na di ila lugar puede recibir con el arroz. Masisimil tabla kay todo dali. So example kung is 1,624, kung palta si basta palta si uminta sila. Pero lista kasi mga kenway. Y asegura también si Humawan que lleva sila con el arroz maski na magakasa na magalejanos sitio. Anda kami kanila man motor, dali kat kanila. Ay, hindi kay bawal siya daton bawal man kita ng barangay. Nakasakasakat kami dali. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Mientras tanto, el mismo secretario de la ciudad, si Attorney Kenneth Beldua, quien designó como portavoz del IATF, ya aclaró con la manera de distribución del arroz bajo del este mismo del gobierno local de Atun. Este el su mensaje también con el este pueblo de Zamboanga, si qué manera el propio distribución del arroz. So, kere kita sa kasel oportunidad, no, para hacer claro con el diaton mga vivientes acerca gan el reglamento del distribución del diaton family food packs aquí na ciudad de Zamboanga. Durante el sesyon del Consejo, y habla nga ni el diaton City Social Welfare and Development Office kay el diaton base amo el quarantine pass. Pero siguiente de este, recibí kita mucho mga reklamo donde nga ni tabla kay hindi todo magakasa aki na syudad ya recibí ese quarantine pass, no, especialmente akal mga senior citizens. Y tiene también mga reklamo donde gane el mga vivientes or el un familia tiene dos or más de quarantine passes. Por eso ya decidi el gobierno local que debe todo casa ahora dale kita ese ayuda del gobierno local que tiene gane un saco de arroz de 25 kilos y también el magadelata y magagulay. So maski no hay ustedes quarantine pass, no ustedes puede recibir, tiene gane aseguramiento que todo magakasa na ciudad ay recibí con esa ayuda del gobierno local. Acerca también ese magakasa donde gane tiene más de un familia que takeda, ay man-validate kanila el diaton barangay officials junto con el CSWD para sabe gane no si cuánto family food packs el nisita aumenta. Y por último, aquel diaton maga dormers or boarders, el ratio diaton is for one family food pack, este para na 5 persona, el man facilitate el diaton maga oficiales del barangay. Y habla el alcalde del Pagadian City, si Samuel Co, que ta príncipe ya man viaje el mga bus allí na Zamboanga del Sur este tiempo por causa que bajo ya sila na General Community Quarantine, igual con el Zamboanga del Norte y el Zamboanga Sibugay. Pero mediante el viaje tiene que implementar según sila con el este nuevo normal na mga mass transport y seguir con el este social distancing. Pero también según sila ta permitir el inter-province viaje del mga bus. Debe el takore vehículo na Zamboanga del Sur, hindi man lampas na Zamboanga del Norte y Zamboanga Sibugay. Solamente dos mga positive patients del COVID ya lang el tiene el Zamboanga del Sur este tiempo, 3 de ila yaman negatibo ya na testing. Training na contact tracing is swabbing na barangay el conduci. Takel storya di Albert Luna. Ta necesita ahora ayuda al Departamento de Salud con el mga ahensya del gobyerno para ayuda kanila man train y que la parte del diila contact tracers y swabbers para el mass testing na Rehiyon 9. Según con Dr. Joshua Brillantes, tiene mandato el IATF para mandaya mantrain con el mga empleyado del barangay para sakaswab con el mga COVID suspects ng mga komunidad este tiempo. Según pa con Brillantes, necesita mantrain con el mga miembro del Barangay Health Emergency Response Team o BHERTS del barangay para de este. We were already able to train mga contact tracer and also yung kasi kasama doon sa contact tracing, dapat marunong sila mag-swab kasi kung may mga contact na ma-identify and then may mga symptoms, they will fall on the criteria na i-swab siya, they can already conduct the swabbing. And we have mga personnel natin sa mga DOH offices in the province who can train our community, no, our BHERT or yung sa mga health personnel sa RHU to be trained on swabbing and also contact tracing. LPD según ayuda al DOH del mga opisina del Department of Science and Technology o DOST y del TESDA para man-training con el mga kwalifikaw na contact tracing y swabbing. We want to expand the training and we want to include TESDA and DOST to be part of the training na para sila ay makagawa din ng training for contact tracing. Si ta acorda, este también el mandato del Chief Implementer del National Task Force del Interagency Task Force COVID, Secretary Carlito Galvez, para debe preparar el gobyerno local con el di ilang mga swabbers, siendo el ayuda el Oficina Nacional para poder correr el 5 laboratorio na entero Región 9 na más temprano tiempo. Ya dale plazo de Mayo 15 si Galvez para poder principio el 3 laboratorio na ciudad de Zamboanga. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Ya dale el Manila el permiso con el tema gobierno local na Zamboanga Peninsula hasta na sábado para distribuir el magazine para con el mga cualificado familia que conocido como el Social Amelioration Program o el SAP. Ya reporta si Ivan Eric Salvador, el portavoz del Department of Social Welfare Development o DSWD aquí en la Región 9, que más del 96% del 1,904 mga barangay na rehiyon, ella podía recibir el ayuda del jueves. Ya llega na total de 319,977 beneficiarios ya, el que ya recibí el 5,000 pesos na entero región. Y habla si Salvador que debe ya completar el del líder de este 5,000 de pesos para del este beneficiario mañana, que es sábado. Persona arrestada na operasyon kontra con el droga prohibido. Dakil storia di Emil Tuban. Policía puede arrestar con él un persona durante el bypass operation alino barangay de Santa Catalina ayer tarde. El personal del Police Station 6 na Tetuan conduci bypass operation alina Champaka Drive na barangay de Santa Catalina. Iya puede arrestar con este si Robert Tayam, un 20 años residente de Alina J.D. Cruz, barangay de Tetuan. Con él ya puede confiscar el 5 paquete de sospechoso shabu y el 200 pesos marcao sen. Con el sospechoso iba al police para Alina Police Station 6 na Tetuan para el más del investigación. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. El del gobierno nacional con el tema gobierno local bajo del Enhanced Community Quarantine o ECQ para cambiar el de la clasificación para General Community Quarantine o GCQ, donde el queda poco liviano para poder trabajar el mga ya pierde trabajo na entero país. El termina ya este ECQ na fecha 15 de este mes y él podía cambiar el de la clasificación para na GCQ. La pensa ya el gobierno nacional que pone con el entero o parte de este Metro Manila bajo ya na GCQ. De la otra semana, ya pone ya era con el este ciudad de Zamboanga na General Community Quarantine, pero el gobierno local ya pasar el petición para na Manila para no anay implementar con el GCQ na ciudad y por eso este mga tiempo está pa siempre el ciudad bajo na Enhanced Community Quarantine. El decisión na cambiar del este ECQ para GCQ depende na número del mga infección, salud y el mga asunto de ekonomiya na un munisipyo, ciudad o probinsya na algún parte del país. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline, Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene a ser con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este el Dateline, Teleradio. Aquí na, GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este el Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. Kailangan natin mga Pinoy o mga magsasaka tatlong beses sa isang araw. Kaya naman, suportado ko ang mga magsasakang Pinoy. Binibili at kinakain ko ang produkto nila, lalo na ang bigas. Bukod sa masarap, ligtas pang kainin. Dahil kapag bigas Pinoy, mataas ang kalidad nito. Masarap na, safe pang kainin. Sa ating mga bayaning magsasaka, suportado namin kayo. Sama-sama at tulong-tulong lang! ¿Cuándo? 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 Junto con Ronnie Nieto. El discusión, Wally Sangada. Todo lunes a las 9 hasta las 10 de la tarde. Y miércoles, después del Dateline Zamboanga. Y cada domingo a las 2 del tarde. ¿Cuándo? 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 Junto con Ronnie Nieto. El programa que te discutí el mga issues del semana. ¿Cuándo? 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 Junto con Ronnie Lledo. ¿Cuándo? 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 May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap, pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Ya conducía el groundbreaking el Western Mindanao Command con el día nuevo hospital que pone adentro de este mismo campo. Según con este comandante del Western Mindanao Command, el teniente general Celedito Sobejana, que este proyecto parte del este TICAS program del DPWH. Este proyecto parte según con el este promesa del presidente Rodrigo Roa Duterte para más mejorar el mga facilidad del militar como el mga hospital na entero país. Queda según World Class Hospital este proyecto siendo el Basha Grande Pondo el gobierno nacional. Pertenece el mga brand new medical equipments y el aumento del mga competente mga personajes medical. Muerta persona ya encontran na canto del camino del este barrio de Lubigan. Taki historia de Emil Tuban. Un desconocido persona pwede encontrar muerto al inacanto y camino na barangay de Lubigan ayer aga. Mga alas 6 pasado del aga, un persona ele puede mira con este víctima alina lugar. Iya avisa ele con el mga kapgo alina checkpoint y reporta sila con el pulis. El víctima ya tiene mga herida de bala na su cabeza y amarao el mga mano y pies posible abutalan con este alina canto del camino. El pulis no pa puede identificar con este víctima y ta continua pa sila con el diila investigación. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Ya puede recubrir el mga soldado del 39th Marine Company con el mga alto calibre fusil allí na sitio Saluag, Barangay Datu Baginda, Puti Sitangkay, Tawi-Tawi ayer. Este ya viene después que ya responde el militar na un report del indiscriminate firing del jueves. Durante la dila search and clearing operation na casa del este sospechado, sila puede recubrir el 30 calibre Browning machine gun, uno M14 rifle, AK-47, un M16 rifle, mga radio y el mga bala. Ya es capaz según el sospechado cuando ya sabe que está buscando con él el grupo del mga Marines. Borracha persona ya lleva al la police después que este le manuaras de aquí la historia de Meltuban. Mga pulisitano de Barangay Pasunangka y Barangay Tumaga ya conduci para alina Police Station 7 na Santa Maria con as dos mga burracho después esto se manuaras na di ila mga casa anoche. Alina la Castibel Barangay de Pasunanga reclama na pulis el esposa de este si Rogelio Perer después este manuaras ya pode pa este toma y bien buyong at este durante la entrevista con él anoche. Ya procura lang el durmi alina station del pulis. Mga alas 11 pasada anoche liga tamen el mga pulis itano de Tumaga ya liba con este si Nono Tuban kayan waras tamen este alina Mango Drive na Barangay de Tumaga. Así con el sobrino de este a principio él toma mga alas 4 pasada pa del tarde. El tano ya puede pa kumpiska con el un tampat de vino con el sospechado. Todo sila puede dormir alina Police Station 7 na Santa Maria. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Y ahora condición del tiempo para esta noche y mañana junto con Albert Luna. Buenas noches, takialdaton kondisyon del tiempo para esa noche hasta mañana. El easterly está continual lleva kanaton caliente tiempo, mientras aquí parte na Zamboanga Peninsula posible siyempre experiencia el localized thunderstorms el magalejanos barangay. Amo esol de aton kondisyon del tiempo para esa noche hasta mañana. Este es Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Tell me cuando, cuando, cuando. El gobierno nacional ya dalia lang hasta mañana para el dalida del Special Amelioration Subsidy del mga beneficiario na entero país. Aquí na ciudad, notable que ta procura se acaba el payout ng mga barangay siendo poco ya lang el takeda y no hay pa poder completar el pagada. Tiene 98 personas quien ya preferir devolver el 5,000 de pesos en después de saber que puede kanila planta el gasto el gobierno siendo del principio pa lang na fill up del SAP form, no hay sila declara el deberasan información na documento. Claro tabla que aquellos mga daan niya beneficiario del 4-piece, aquel que tiene que pasar la vida, el miembro de la familia está trabajando en el gobierno y aquel que tiene que recibir ayuda en el Departamento de Obreros y Empleo, Departamento de Agricultura y otras agencias, prohibido que era parte del programa. El ayuda entendido solamente con aquellos que bien necesita y quien ya perder el trabajo y busca por la vida por la situación del COVID-19. El oficina del tesorera amo el quien tapaga el SAP y debe na dila esta oficina también devolver el CEN siendo tadale sila el recibo del gobierno para asegurar que el CEN tabira otra vez na fondo del gobierno. Pero notable na mga social media account publicado el retrato de esta mga persona quien ya devolver el CEN pero no hay pa llegar na oficina del tesorera. And then, según propio hace lang resibo na papel el mga opisyales del barangay, idale ko na sa mga quien ta devolver el CEN. Acorda que accountable officer el mga opisyal del barangay, donde bien grande el responsabilidad el tacarga este tiempo. No quiere el presidente Rodrigo Roa Duterte que tiene algún persona o máquina oficial del barrio que ta toma ventaja na sitwasyon donde el gente ta sufri y ta enfrenta el dificultad. El Bayanihan Heal as One Act amo el ley que ta impone con aquellos mga bentajoso Donde grande pena el que enfrenta o posible el entrapana preso y sirvi el sentencia. El Criminal Investigation and Detection Group del Police y National Investigation bien preparado asistir con aquellos que ya queda víctima de esta mga persona quien ta toma ventaja con la situación. Este es un poco de comentario para aquí na cuando. Tell me cuándo. Para de ustedes, opinión y comentario. Indiana, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y esa noticia del día, en calor de las damas y caballeros del Dateline Zamboanga. Yo soy Ronnie Lledo, te habla muchas gracias. Y hasta la siguiente noticia. Yes, Papa Bryce! Saan tayo? Tara! May bagong bar. Let's go! Oh, nasaan yung bar? Ayan. Introducing the new delicious Titty Bar. New shape.